hína ñañeme'ẽma ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñaavansamie ko capítulo 5 del Sermón de la Bienaventuranza. Ko árape otoka ñandéve San Mateo 5, 9. Ha upépe he'i bienaventurados los pacificadores. Mba'éiko he'ise la pacificador? Ñane ñe'ẽtépe niko he'i péicha, Ovy'a va'erã umi oporomoingo porãva. Tupã oguerekóta chupekuéra ita'ýra ha itajýra ramo. Así que la ñandehegui oiko hag̃ua la Ñandejára ra'y ha Ñandejára rajy, ñande ñaaprende arã kóva ko ñe'ẽ he'íva pacificador. Mba'éiko he'ise péva? Mbopy'aguapyha oporomoingo porãva, oporombohekojoapýva. Ñande yvy áringo jajoavymimi ñandekuéra yvypóra oñondive a veces. Ha Ñandejára ikatu ojevale ñanderehe ñande ñambopy'aguapy hag̃ua ñande rapichápe ótro hapichándi. Mba'éicha rupi pe ikatu ojehu? Romanos 5, 1-pe omombe'u ñande mba'éicha rupi ikatúta ojehu. Tupã ñanembohekojojámagui, ñande jerovia rupi, mba'éicha rupi ñande la japyta ñande rekove ñambojoja, mba'éicha rupi ñande jareko la tekove potĩ Ñandejára Jesucristo rupi, ha ñande py'aguapy ñande Ñandejárandi. La che voi naiméiramo en paz con Dios, mba'éicha la ahejáta la en paz la che rapicha yvyporakuéra oñondive. Ha Primera de Juan 3, 2 pegua el apóstol Juan he'i péicha, Che pehẽnguekuéra pohayhuetéva, ñande jaha'éma Tupã ra'y. Ha jepémo ndajaikuaa porãi gueteri mba'éicha mba'eichaguaitétapa ñande jaikuaa Jesucristo ojechaukávo ha'eichaguataha ñandave Jahechátagui chupe ha'eichaite. Ajépango iporã ko he'i ñande Ñandejára ñande ñaiméramo py'aguapýpe hendive, ñande ikatu ojevale ñanderehe la Ñandejára. Ko'ag̃aite peve ñande ja ndaha'éiti la la Jesucristo oĩma glorificado ko'ág̃a. Ha upéva upe árape Jesús oha ñande rekávo ha'e oúta ñande glorifica hag̃ua avei. Ñande pyahupaite, upépe opáta ñandehegui pe cha'ĩ, akãrangue apatĩ, opaite mba'e opátama tesay, tasẽ, ñemano, opaite mba'e. Péro upearã ñande ko'ág̃a ñaikotevẽ jajerure Ñandejára ñanepytyvõ tojevale ñanderehe ikatu hag̃uáicha ñamoingo porã ñande rapichápe Jesucrístondi ha oiko porãve Jesucrístondi ikatu hag̃uáicha oiko porã avei hapicha yvypóra. Ñañemoĩmíkena Ñandejára pópe tojevale ñanderehe ikatu hag̃uáicha Ojaiko de instrumento ñambojoaju hag̃ua ñande rapichakuéra oiko vai ojupe. Ñandejára tandevosa ko'ã che angirũ jajepy'amongetami aja ko'ã ko'ã mba'e porãitére.